watukufu wa Komori, ye jimla ya nyontsi pia. Salama na amani dju hanyu. Mlakini, ize ntsusa za kiislamu nami, assalamu alaikum. Nirudi niredjeyi, ye maudhui yanipveha pvanu, iyo iparihaniha he incident ipvira usiku wa djana, ulawana ne le fidjo laka Itsandraya, usoni mwe le daho lahe mhuu wahe daula, baada wandru wafanya izo wakaufanya apvo, tsidjihundru harumwa média. Pvatsina kusudi. Sha mndru ngudjo amba yo émotion, ndo yadjusa mndru. Nende harumwa média. Ikao tsamba ndrongo pvoko tsizitanabahi. Ya uka zihozo wendji waho wa Komoro. Yo nge ka wadjibu ndje pvanu ndje nitekeleze swamaha zangu usoni wa Komori wontsi pia. Haki binadamu, haki mastehi. Ngamhakikisho ya ukaya usiku wa leo, baada nadjuha, wana hangu, na baadhwi ya ndugu zangu, wanu waswili hundani. Wadja, waka uplaigne ye mahadisi nayamba harumwa ze média usiku wa djana. Tsielewa le twalwa mola hawo. Tsitanabahi ya uka kweli, ze ndrongo nazamba zinshindi. Baada buhari yapvo, tsidjiruhusu. Rangu ndo wakati uwo. Hapvo napvima, ze kalima nazamba zontsi pia, nazishiliya ukaya zituka. Apvo tsitsaha pvahanu pvalo média. Hata dje undre ya pvahanu nakoshinda niparise média. Ili ndje adresse usoni mwa Komori. Ntsahe ze swamaha zawo wontsi pia makhsusu le famille yahatru, ya mdjini Salimani, ikao ndo yapotelewa ne mwana weyi. Nano wana ama wontsi pia, ikao waishiya, niwatsahe swamaha. Zambe uka pvala ngapvo wakati pvoko mwanadamu, wo ndo windji wahahe. Ihandzo kamdjifumo. Izo nde zanihundra usiku wa djana. Baada buhari yapvo, tsisheleya ye hadisi yahe mbandzi wahatru, baada Abdul Majid, baada Abdul Muhaji, yaonesa ukaya eka utungu nguwo mwindji, mndru amba zindji, harende zindji. Sha eka usopvuha, mndru hikima, haelewa, hadjitekeleza na swamaha. Apvo ndo pvanu pvamwiswa na waswili. Tsika udja nitsahe swamaha usoni mwa Komori wontsi pia. Waishiye sauti yahangu yarongowa zembi za muhuzano usiku wa djana. Irudi irongowa leo idjitekeleza na swamaha. Na ngamtsaho wanadamu wontsi pia wanielewe, wakubali warenge ze swamaha izo. Izo ngamina twamaya ya ukaya, owandjuwao, washangaya ne hadisi ila, hauka inréveillé hakuu, hasibabu ndo wana. Wadja wanambiyao, ukaya wanu paka djana, hurendedje, ukahambadje. Ewe nge izo nde zakauni ruhusu, nirudi niyeshelee izo nahamba, ndje adresse usoni mwanyu nyontsi pia, nidje nitsahe swamaha. Harumwa ze swamaha izo, ngamdjo kapvambwa zindji. Wandru wa haina yakana izo kapvo rohoni hazitowa. Kapvatsi zatswambwa mbi. Sha mi ngamswamihi. Ngamswamihi, eni yahamba hauka izo mi nde naziprovoqué. Ewe nge eni yanamba nayi, tsimswamihi. Na ngamomba Mwenyezi Mungu pvauwa nswamihi. He daraja iyo. Tsina uka mle hakuu, sha ntsuka handza ndje adresse usoni mwa Komori wontsi pia. Ili warambuwe ya ukaya mwanadamu nde hali inu, sha, yo wakairi hama nde hali zahambwa harumwa ze hadisi zaziyo, nde yadjoka hakosa yatsahe swamaha. Apvo tsiredjeyi yapvo, apvo ndo pva mwiso. Ndo hudja nidjiadresse usoni mwa Wakomori wontsi pia. Nitekeleze ze swamaha zangu usoni mwawo wontsi pia. Waniswamihi, wakubali ukaya, enge ndjaka na mo, enge ndjaka hayi, enge ndjazalwa, izo ndjadjo zifanya. Sha baada ndo hayi, apvo ndo pvanu nakofanya makosa yayo, nduli nadja hikima, naelewa ukaya makosa yaenda mno kabisa, uka mwishileo ndo ze parole nakahamba. Apvo ketsina budi nziredjeyi. Sha ngamdjuwa ukaya nyi mwakahwishiya, ngapvo watukiwa za utosha. Wenge apvo baada buhari yapvo, tsina hwendelea za utosha, ika tsi ndo ukaya rikubaliane ha Mungu ne dini, ya ukaya tsidja pvanu leo usoni mwanyu ha swamaha, Mwenyezi Mungu ngudjo mnikani e shifao, sha unikubaliya e swamaha. Ba mimi ngamswamihi, heni yakahamba, zo yakahamba, kazi zontsi pia kapvatsi nazidunga, sha ndizo naishiya ho waka udja pvanu, nano waka unitelefonea, apvo tsihisi za utosha uka kweli tsiduzuwa roho, tsiduzuwa wanadamu wendji, tsiwatabisha ze roho, haizo ntsina ningwe katsi ndo tsoka swamaha, swamaha. Assalamu alaikum.